and wazi kuzafanele ukuthi wenze kanjani kuzafanele ukuthi wena ufake don't touch wathola ufake don't touch kusuka lapho uhlale kahle lapha emzini ungadana ngazi nje ukuthi uhlale ukuthi kubonakale uhlale ne respect ubheke phansi wabona ukuthi ushasharazi ungabheki baba yezara nemama yezara emehlweni uthule and ube ne respect ungakhulumi ngale voice yakho yase yefafi lapha uzolo ukuthi he fanele wakhulume ne respect siyalibonali mama yezara siyalibonali baba yezara zonke izinto zizakulungela ngoba uzabe ukhuluma ngevoice ye respect yokuhlonipha wathola uqinisile sibani umuntu akaphaphe emzini awu usiphathe kahle mafukwane kodwa ngiyoba yini ngaphandle kwakho ubani ofunda incwadi zamafukwane ngikukhumbula kodwa ke ungasitheli ngamahlazo esizweni hayi baba Makhizi manje mahlanza wangena kanjani because mafukeni makoti wethu akadwakanga usoba musi Thomas seyidishile abantu phela kusibali asazi ukuthini asazi izulu